10 jari kami susun, indak kami. Kok hanyo di tangan kami, dek keniang langkah tajambo, dek congkak alah badiri. Pamaja ayah jo mamak, lupo pulo. Hanyo nan pintak dari ciek intan bagewang, tapi jak baro nan tampak, tandonyo putiah nan masak. Kumuah dek abu ka banyak, pulangnyo ka bara. Kini kami mamintak ampun, pandeka ibu nan dek ka bajalan. 10 jari kami susun, maafkan sagalo kasalahan. Banyak sabalun ko, janjian, kalian ingka janji kalian. Usah ruponyo parangai, malasan urang nan bagari, jo kutawa nan kalian sampaian. Ambo urang mudo dalam korong kampuang ko, jo nan kami malam Jumaik sasudah sinan. Iyo lah malatiah silek jo tahan, basamo-samo jo masyarakat. Tujuan kami basamo iyolah untuak maambiak pahala kami sendiri, jo tindakan kami sendiri yang mamasuak ka kampuang ko. Kalau kito tanyo langsuang ka dibali, lai jadi dek kalian. Barantilah dari kini manyebarkan barito-barito adu papatah. Lai ketek tunjuakannyo, lah gadang tu bawo, lah tuo tu baindak, sampai mati di parangai. Rarak kaliki di binalu, tumbuah sarumpun di langik, kok abih nasi malu, bak kayu galuh tabek. Anak ang kotong ilalang, nak lalu ka pakan basuo, malu jo sopan di pangadilan, abih langsuang ka basuo. Manolah kalian nan baduo, rusuah lah tampak manuai, ka muko tampak mambayang, lah patuik kami bapinteh. Jauah dek kalian buah ati, usah baliku di nan tarang, nak dapek kami baduo. Bukannyo kami pilik ka kalian baduo, tapi, jikok indak abih manggunoan media sosial jaman kini ko, banyak kaba barito nan dak jaleh sumbernyo, alias hoaks, nan artinyo manipu. Contohnyo barito tantang sara, suku, agamo, ras, nan bisa marusak persatuan parsatuan bangso. Lain nan dari manusia, urang kasadonyo banci. Lain dari padi di ladang baru kita, batang sahiti nan bisa. Hati nan gadang.